Jadi siapa saja yang datang, karena itu pelayanan itu cuma satu bulan satu kali, torang tetap layani. Tetap. Nah, rupa ada kan kalanya biasa orang bakos bagitu, mo pigi di posyandu dong malu karena dorang bukang orang situ. Dorang rasa katu bagitu to, bukang orang sini kong so mo pi situ. Jadi makanya torang pe tugas juga sebagai kader, torang kunjungi, torang tanya pa kepala lingkungan, ketua lingkungan, di mana ada yang ja bakos, apalagi itu ibu hamil dengan ada bayi. Ada bayi. Karena torang, kalau torang, supaya torang pigi ka berkunjung. Berkunjung terus torang edukasi. Nah, di situ karena dorang merasa torang ada hubungan, so ada, dong bilang, "Udah, so baku kanal kote deng tu kader." Biasanya begitu, kang. So ada hubungan emosional sedikit. Dong bilang, "Oh, torang mo pigi jo." Mar torang kwa nyanda ada KTP, torang pe KTP, KK kaluar. Oh, nda apa-apa. Nah, di situ kan, karena torang mo kase tunjuk ja, apalagi itu yang ibu-ibu hamil itu. Ada juga yang hamil masih muda. Masih usia muda, tapi sudah hamil. Hamil. Apalagi ada lengkali kan katu, dorang, orang Manado bilang so tasala. Nah, kong dia masih muda. Orang tua merasa itu adalah aib. Betul. Nah, itu adalah aib. Tapi sebenarnya pemerintah tidak mengatakan itu aib. Nah, jadi torang semestinya, torang datang, torang buju pa dorang datang jadi posyandu. Di situ ada pemeriksaan dan juga ada pemberian vitamin-vitamin untuk dorang. Jadi untuk janin yang dalam kandungan, untuk ibu pe kesehatan, supaya walaupun dia masih muda, dia ada kesiapan. Kesiapan itu tubuh, jasmani deng rohani. Dia pe mental juga torang perlu. Torang perlu untuk mo kase kuat pa dorang, jangan karena malu, samua, dong bilang so jadi minder dang bagitu. Karena tadi